Нымӕты уӕрдыны фыццаг фестиваль Шерстиваль, зӕгъгӕ, номимӕ фӕнд кӕнынц ацы аз фӕззӕджы саразын. Цӕгат Ирыстоны уый тыххӕй информацион агентад ТАСС-ӕн фехъусын кодта проект Возрождение национальных ремесел, ремесел Осетии разамонӕг Бзарты Алана. Рамбылдтой Уӕрӕсейы президенты грантты фонды ӕххуыс 500 мин сомӕй фылдӕр. Аланайы ныхӕстӕм гӕсгӕ проекты фӕлгӕты ахуыр кӕнынц цыппар сыгъдӕг ирон ӕрмдӕсныйадыл хус ӕмӕ хуылыдз нымӕт ӕууӕрдын, цыллӕ кӕлмӕрзӕнтӕ бийын ӕмӕ алдымбыдыл. Проект аразджытӕм сӕ хъуыды кӕсы ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы уыцы ӕрмдӕсныйӕдтӕ, хъыгагӕн, парахат нӕ рахондзынӕ. Фӕнд кӕнынц дӕсныйадӕвдисӕг лӕвар ахуыртӕ ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма районты дӕр саразын. Фестиваль хъуамӕ суа ӕрвылазон. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕм ног аивадон хуызтӕ дӕр ӕфтыд цӕудзысты. Ныртӕккӕ дӕсныйадӕвдисӕг ахуырты фыццаг къӕпхӕн фӕцис, дыккаг та ахӕсдзӕн апрелы кӕронмӕ. Проект аразджытӕ ма бафиппайдтой, архайджыты нымӕц ӕнхъӕл цас уыдысты, уымӕй уыдис бирӕ хатты фылдӕр.